א גוטן ערב שבת, פרשת ויצא. איך גיי אביסל שמועסן וועגן די פרשה אזוי ווי מיין מנהג, און אביסל טרייען צו דזשאמפן צו די פערספעקטיוו וואס איך האב געהאט לעצטע וואך, וויאזוי איך ליין די פרשה די וואך. און איך גיי מאכן אביסל א הקדמה, אפשר די גאנצע זאך גייט זיין די הקדמה, מ'וועט זען וואס איך קען אויסקומען מיט. און די הקדמה איז אז. ווערי הארד טו פיגער סאמטינג אוט וויט דיס פרשיות. די חסידישע תורה איז אז די ווינטערדיגע פרשיות גייען מיט אזא גרויסע פעלץ און זייער איינגעוויקלט, מ'קען קוים טרעפן וואס זיי ווילן פון אונז. פארשטייט זיך אז די מער מאדערנע און מער על פי פשט'דיגע תגובה צו דאס איז אז דאס איז נאר ווען מ'זוכט עפעס איז נישט דארט, און די פשוט'ע פשט פון די פרשה איז ווערי סימפל, איז ווערי אזוי ווי ס'שטייט, זייער פליישיג, זייער גשמיות'דיג, זייער ס'איז נישט דא וואס צו זוכן אונטער די פעלץ. אבער איך מיין אז ס'איז נישט ממש אזוי די פשט אפילו. און באט כ'גיי מסביר זיין כאילו די פראבלעם, וואס וואס איז די פראבלעם און וואס די פראבלעם בלייבט אויך לויט די פשט, און וואס איז וויאזוי איך טראכט דא. אנדערע ווערטער, אונז זענען צוגעוואוינט צו עקספעקטן אז די סיי אין מעשות וואס מען ליינט אין פרשיות אין די תורה וואס מען לערנט, און סיי אויך אין די אין די ריעליטי אין די וועג וויאזוי מען קוקט אויף אויף זאכן, די וועג וויאזוי אונז לעבן, אונז זענען זייער שטארק עקספעקטעד צו צו האבן פון דעם עפעס א בחינה, צו האבן עפעס א אז ס'זאל זיין אלעמאל אזוי ווי ווען מען זאגט א מעשה דער איז די בעד גייס און די גוד גייס, און ס'האט אלעמאל א מאראל אפילו אז ס'שטייט נישט אין די מעשה זאגט נישט ס'איז נישט קיין מוסר דרשה, ס'איז נאך אלץ דא כאילו עפעס עפעס אלעמאל ווען מען ווייזט אויף עפעס מען לערנט עפעס א נקודה מען ווייזט אויף עפעס א פראבלעם מען ווייזט עפעס א בלאט ווי ס'איז צובראכן מען ווייזט עפעס א עפעס א זאך וואס מען פארשטייט נישט ריכטיג און צום סוף קומט עס צו א רעזעלושען צום סוף פארשטייט מען יא צום סוף פארענטפערט זיך די קשיא אדער צום סוף אין עניני מידות צום סוף ווייסט מען א וועג וויאזוי מען קען זיך פירן מיט גוטע מידות צום סוף ווייסט מען עפעס א זאך וואס וואס ס'מאכט מער סענס ס'איז מער ס'רעזאלווט די שאלה צו ס'איז א שאלה אינטעלעקטשועל שאלה צו ס'איז א און דאס איז די וועג וויאזוי רוב זאכן ווערן געלערנט און וויאזוי אונז לערנען רוב פרשות אין די תורה. און ס'קומט סערטען פרשות אדער כמעט אפשר גאנץ פרשת ספר בראשית אדער אסאך פון ספר בראשית ס'איז נישטא דא קיין בחינה ס'איז נישטא דא קיין מילא און די קינדערלעך איך מיין ס'איז געווען פאני לעצטע וואך איז מיין אינגל אהיימגעקומען און געזאגט וואס לערנט מען זיך פון די פרשה אז מ'זאל האבן כיבוד אב ואם ווייל עשו האט געהאט כיבוד אב ואם האבן זיי געלערנט וועגן כיבוד אב באט איט דאזענט מעיק סענס ס'איז אקעי ס'דארף זיין אזוי ווי עשו. סאו ער האט זיך זייער געקוועטשט אז מ'קען לערנען פון יעקב און לערנען תורה, באט ס'שטייט נישט דאס, נישט דאס איז די מעשה פון יעקב. אין אנדערע ווערטער, און אזוי ווי איך האב געזאגט לעצטע וואך, איך ווייס נישט פארוואס, באט ווי איך ווי איך לערן די פרשה איז אסאך פראבלעמס. אפשר איז דא מענטשן וואס קוקן עס מער פאזיטיוו, באט ווען איי וואס רידינג איט, און סיי לעצטע וואך און סיי די וואך די פרשה, עס איז א היודזש אמאונט אוו פעין, א היודזש אמאונט אוו ווייטאג, זייער אסאך ווייטאג, און זייער אסאך. זייער טיפע ווייטאג וואס און ס'האט נישט קיין רעזעלושען די ווייטאג, אפשר משיח וועט קומען כ'ווייס נישט וואס, ס'דא מענטשן וואס ליינען אלעס לבוא לימות המשיח, משיח וועט קומען גייט ער פארענטפערן די סתירה צווישן לאה מיט רחל און צווישן יעקב מיט לבן און די אלע זאכן, מעיבי מעיבי דעטס די וועי טו פיינד א רעזעלושען העיר, באט ביז משיח וועט קומען דארף מען אויך עפעס, ענד די ריעליטי איז דעט דערס נאו רעזעלושען ענד דיס איז אלסא א וועי אוו אוו סיאינג די לייף, סיאינג די וועי אוו. לוקינג עט ריעליטי און ווען א מענטש פארשטייט זייער גוט און האט זייער א קלארע הבנה דאס הייסט צו פארענטפערן די שאלה די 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 ערפל וואס מענטשן לעבן אז מען ווייסט נישט וואס טוט זיך איינער איז א זייער גוטער רייטער ער לייגט אראפ א מעשה ער פארשטייט די ער פארשטייט די די מענטשליכקייט ער פארשטייט די ריעליטי פון די וועלט זייער גוט זייער שארף זייער די זייער גרויסע רעזעלושען ס'איז א ווערי היי רעזעלושען פיקטשער אין זיין מיינד פון די וועלט. און פון די פון זיין משפחה, פון די טאטע, פון די מאמע, פון די קינדער, פון די אלע זאכן, און דער איז נאו רעזעלושען טו דעט, ס'איז נישטא, ס'איז נישטא עפעס אקעי, און יעצט, און יעצט אז מען פארשטייט דאס, פארשטייט מען די תירוץ צו די קשיא, אדער קען מען זיך עס עצה געבן, מען קען נישט, און דעטס אלל דער איז, און ווען חזל זאגן מעשה אבות סימן לבנים, ווען איינער פרעגט די וואך אז ער מיינט אז כ'ווייס נישט ווער ווייסט עס, פארשטייט נישט די מעשה אבות סימן לבנים זעט אויס עפעס אזא פורים תורה אדער עפעס זייער מלאכותי. ענד איי טינק אלסאו ביי די וועי אז עס איז נישט נאר חזל וואס האלטן מעשה אבות סימן לבנים איז אויך די פשט אז די אפיקורסים זיי וואטעווער די בייבל קריטיסיזם אר יעדע איינער וואס כמעט וואס קען לערנען פשט אין די חומש זייער ממש פשט הכי פשוט איז אויך על פי מעשה אבות סימן לבנים אין אנדערע ווערטער וואס מען פרעגט די אפיקורסים זאגן זיי אז יעדע מעשה וואס שטייט וועגן רחל אדער וועגן לאה און זיי קומען וועגן עפעס א פאליטישע סיבה פון די מענטשן וואס האבן זיך געהאלטן פון בני רחל אדער עפעס רעדט זיך וועגן בית אל איז מסתמא דאס א פרשה פון די. רוב מנובות חסידים וואס האבן געהאט א בית המקדש אין בית אל וכדומה, סאו מעשה אבות סימן לבנים איז נישט נאר עפעס א פורים תורה פון חזל, ס'איז אויך די פשט על פי די קיצוניות האפיקורסים וואס איז אזוי ווי דבר שהצדוקים מודים בו איז אויך די פשט, באט אין אנדערע ווערטער דאס איז קאנעקטעד צו די סעים פוינט, ווייל די אלע מעשה אבות סימן לבנים איז נישט סאו וואס יעצט איז די בנים מוכרח יעצט איז נישטא קיין בחירה יעצט מוז מען. יעצט מוז מען יעצט מוז מען זיין אזוי ווי די בנים, יעצט מעשה אבות סימן לבנים סאו זענען סטאק, סאו ס'מוז זיין א בית המקדש אין בית אל, ווייל יעקב אבינו איז שוין געווען אין בית אל און געמאכט א בית המקדש, האו דאס דעט ווארק? איטס נאט איט דאזענט ריעלי מעיק סענס די סטארי אין די וועי דעט ווי וואנט טו ריעד סטאריס, ענד ענד אין אנדערע ווערטער די מעשה אבות סימן לבנים איז אויכעט אין אזא סארט אזוי ווי מ'וואלט געזאגט אזוי ווי איטס ריעלי. יור ריעלי טרייענג טו טעל א סטארי אבאוט יור סעלף און דו זאגסט עס אויף יעקב אבינו אדער אזוי ווי די חוקרים לערנען אלעמאל אדער אזוי ווי חזל זאגן אז אזוי ווי די אבות האבן געטון אזוי האבן זייערע קינדער געמוזט טון ס'ווערט שוין אזוי ווי א דוגמא סימן לבנים וואס מיינט סימן לבנים? כ'ווייס נישט וואס ס'מיינט עברית טייטש אזוי ווי א זכר א סימן א סיין א א אין אנדערע ווערטער וואס איז געווען ביי די אבות א מעשה די זיי האבן געמאכט די בחירה אזוי ווי אונז האבן געלערנט פון אפאר וואכן צוריק די גאנצע קאנצעפט די אבות אוו ביאינג בוחר און קריעטינג עווריטינג און ביי די בנים איטס לייק א סימן איט ביקאמס א סיין אבער אדער אויף מער ענגליש צו פארשטיין איטס לייק די ארקיטייפ און וויר אלל דזשאסט ריפיטינג יעקב אדער אברהם אדער יצחק אדער יששכר אדער זבולון אדער בלהה אדער זלפה וואטעווער דערס אנלי א לימיטעד אמאונט אוו פיפל דעט ריעלי עקזיסט און לימיטעד אמאונט אוו ארקיטייפס אז א יונג אר סאמאן וואוד סעי, ענד אזוי ווי די אריז"ל זאגט יעדע איינער איז נאר א גלגול, און ס'איז דא זייער ווייניג נייע נשמות, ס'איז אנלי לייק סעווענטין דיפרענט וועיס אוו בינג יומען ענד דעטס אלל, ענד דעטס פון די ליסט פון אברהם ביז לבן דעטס עווריטינג, ענד סימן אז דאס איז אלעס סימן לבנים, ענד ענד איווען די פיפל דעט ראוט דיס סטאריס דעט טאלד דיס סטאריס דעי דידענט העוו א רעזעלושען טו דעם, דעי דידענט מין טו סעי אקעי וועגן דעם גייט זיך יעקב מתגבר זיין אויף עשו אפשר ווען משיח וועט קומען אדער אזוי, באט אין די ריעליטי. דא יעקב און ער שלאגט זיך מיט עשו און ער שפילט זיך מיט לבן און ער טוט די אלע זאכן און און דעטס איט און ענד און גארנישט און אזוי עד כאן המעשה מעשה אבות סימן לבנים סאו אן דעט נאוט וויל איך אביסל זאגן וואס וויאזוי איך זעה די וואט הערטס מי אין דיס פרשה און וויי איט הערטס מי און וויי איי טינק איטס פעינפול און עז איי סעי איי דאנט העוו א רעזעלושען טו דעט איטס דזשאסט מעשה אבות סימן לבנים און די חזל האבן כמעט געזען יעקב אזוי ווי איוב, זיי האבן געזאגט א פסוק, איך געדענק נישט פון די וואך פון אנדערע וואך אין מדרש, א פסוק וואס איוב ממש זאגט אויף זיך אליינס, לא סלפתי ולא שקטתי ולא נחתי ויבא רוגז, עד שלא געענדיגט צרה פון עשו געקומען צרה פון לבן, געענדיגט צרה פון לבן געקומען צרה פון יוסף, היז אלוועיס העווינג צרות דיס יעקב, ענד איטס לייק ווערי סעד איף יו טינק אבאוט איט. באט מער צו פארשטיין דאס, איך גיי אנהייבן מיט די אנהייב פון די פרשה ווייזען איין מעשה, און מ'קען ווייזען אסאך זאכן. אנדערע ווערטער, זיי האבן געלערנט אברהם אבינו, אז מען וויל מקביל זיין, מען וויל קאמפעירן, מנגיד זיין, יצחק און יעקב, און חזל אלרעדי נאוטיסד דעט, און דעי דיד בעיסיקלי די סעים טינג, יצחק ביידע, זיי זענען קינדער פון די פון די טאטע, און זיי גייען צו לבן, צו חרן, צו משפחת אברהם, משפחת אביהם ואמם, צו ברענגען א, צו חתונה האבן. בעטן א זיווג, ענד ענד די וועי איט העפענס וויט יצחק, יצחק טוט גארנישט, אזוי ווי אסאך מאל געלערנט, אבער יצחק זיצט אינדערהיים און ער איז דער רבי'ש קינד, ער דאווענט זיך דארט וילך מבאר לחי רואי, מאכט זיך התבודדות אין פעלד, ענד ענד מען שיקט א קנעכט מיט כל טוב אדוניו בידיו, און אלעס, און מען ברענגט אים זיין רבקה, און ס'איז אלעס געוואלדיג. און יעקב, אין די סעים עקזעקט סטארי, הי דא העז טו דו עווריטינג, און חזל דידנט אנדערסטענד ווי איז געגאנגען די גאנצע געלט, באט וואטעווער העפענד, איטס ריעלי, איף יו טינק אבאוט איט, הי ריעלי העז טו ריקריעט, דאס איז שוין, עס איז שוין כל מי שבנו בן בנו תלמיד חכם, ס'האט גארנישט געהאלפן. יעקב איז סטענדינג היער און היז ריקריעטינג עווערי סינגל טינג, און נישט נאר ריקריעטינג, ער האט נישט אפילו די פריווילעדזש, ער האט נישט אפילו די די אלע געלט וואס אליעזר איז געקומען, און ווען, און די זעלבע זאך ווען מען טראכט פון די מעשה פון די באר, דעטס דעטס איווען חזל דידנט נאוטיס אר סעי סאו מאטש, באט אליעזר קאמס צו די באר און סעיס אקעי וויאזוי גיי איך טרעפן א שידוך פאר האו אר ווי גאנא פיינד יצחק'ס ווייף, אה ווער ס'גייט מיך געבן די גאנצע משקה זיין נישט נאר פאר מיך נאר פאר מיינע בהמות אויך, ער גייט אים גיין, און וואס איז יעקב? דזשאסט די אפעזיט, נישט ממש ממש לייק די מירער אימעדזש אוו דעט, יעקב איז נישט נאר אז ער קומט נישט מיט בהמות און קיינער גיסט אים נישט אן די וואסער, נאר ער גייט און ער גיסט אן די וואסער פאר זיי און פאר זייערע אלע בהמות, און ער דארף אראפ נעמען די אבן על פי הבאר אלל ביי הימסעלף וואט עוועריוואן קען דו, סאו איטס סאמהאו ריעלי סעד. און אז אז מ'דארף צוריק גיין אביסל צו די אנהייב פון די פרשה, פון די חלום וואס יעקב האט געהאט, וואס איז זייער א וויכטיגע חלום, און און מ'וואלט געדארפט מאכן א גאנץ עקסטערע שיעור צו לערנען יענע חלום. אבער איך ווייס נישט יעצט וואס צו זאגן וועגן דעם. אבער אין עני וועיס, און אויך איווען די פעקט דעט הי העז א חלום איז קיינד אוו סעד, ביקאוז חלומות אר פאר גוים, איך מיין פאר פשוטע מענטשן, אבימלך האט געהאט א חלום, די אייבערשטער איז געקומען אין חלום, אברהם יצחק, די אייבערשטער קומט אים, וירא השם אל אברהם וירא השם ליצחק, דעי ספאוק טו גאד סטרעיט, די חלומות, איטס קיינד אוו סעד דעט יעקב העז טו האוו א חלום. איך ווייס נישט אויב א חלום איז ערגער אדער שוואכער אדער די רמב"ם גייט זאגן אז אלעס איז א חלום אדער ס'איז א וויזשען אדער סאמטינג באט דער מאסט בי א דיפרענס ווען ווען די פסוק סעד דעט איט וואס א חלום ענד די פסוק סעד דעט איט וואס ענד יו סי פראם די חלום דעט יעקב וואס רילי יעקב וואס רילי נאט פארט אוו איט יעקב וואס רילי רילי סורפרייזד ביי איט וירא ויאמר אכן יש השם ואנכי במקום הזה ואנכי לא ידעתי. סאמטינג איז וויערד, דו ביסט דאך א אייניקל פון אברהם אבינו, ביי אים דרייען זיך אזוי ווי ביי הגר, אזוי ווי די גמרא זאגט אויף הגר, האט זיך געדרייט ביי איר מלאכים יעדן טאג, שטערונג גייט נישט נתפעל געווארן פון זען פיר מלאכים, וואס וואס איז דאס, וואס איז די גאנצע פארט, די גאנצע סורפרייז פון די חלום, ענד ענד איווען ווי סי, ענד ווי סי האו חזל סעי וירא יעקב שפעטער שמא יגע בו חטא, ער האט זיך נישט אפילו נאכדעם וואס ער האט געהאט די חלום, הי דידנט ריליי אן הימסעלף, הי סאמהאו יעקב נעווער גאט די מעסעדזש דעט דו ביסט א דעט עווריטינג איז. עווריטינג איז דאן פאר יו אלרעדי, און טאקע טאקע וואזענט, און און די אייבערשטער האט אים צוגעזאגט, והנה אנכי עמך ושמרתיך והשיבותיך אל האדמה הזאת, הי ליטערלי העד א וויזשען פראם גאד, גאד פראמיסד אים ס'גייט זיין גוט איך גיי גיין מיט דיר, און וואס טוט יעקב אינדערפרי ווען ער שטייט אויף נאך די חלום? מאכט א נדר, רבונו של עולם, ער זאגט קוק רבונו של עולם איך גיי יעצט אין א וועג, איך זאג דיך צו, אויב דו גייסט מיך העלפן, אם יהיה אלקים עמי והיה השם לי, אויב דו וועסט זיך זיין מיט מיר, דעמאלט גיי איך דיר באבן הזאת, גיי איך דיך צוזאגן, בכל אשר תתן לי אשר אזכרנו לך. וואט דזשאסט העפענד? גאד דזשאסט פראמיסד יו דעט אלרעדי. דו קומסט און מאכסט זיך הבטחות, סאמהאו יעקב, עווריטינג דעט וואס אלרעדי גיווען ענד הי, דעט הי אלרעדי אנדערסטענדס, דעט הי אלרעדי, הי אלרעדי נאוס עקזעקטלי וואט איט איז, און ער זאגט והיה הוי' לי לאלהים, ער ווייסט, און והאבן הזאת אשר שמתי במצבה, ער ווייסט ווי צו מאכן א בית אלהים, ער ווייסט די אלע זאכן, היז נאט, היז נאט סאם גר וואס ווייסט. אזוי העפי אז ער עסט א שטיקל קוגל ביי שלש סעודות ווייל קיינמאל נישט געגעסן. ער ווייסט פונקטליך ווי ס'דארף אויסזען די קוגל און ווי ס'דארף אויסזען די שבת. נו, און ווי ס'דארף אויסזען אלעס. הי נאוס עקזעקטלי וואט איט איז, באט הי דאזענט פיל לייק הי גאט איט. און איווען עפטער גאד טאלד הים ענד פראמיסד הים ענד שאוד הים די חלום וויט די מלאכים גאוינג אפ ענד דאון און אלע מיני זאכן, נאך אלס נישט. נאך אלס נישט גארנישט, און דער איז א דאבל טינג, עווערי טיים, עווערי טיים הי עטשיווס סאמטינג הי העז טו דו איט אגעין, און דעטס לייק די דעט פסוק לא שלחתי ולא השחרתי ולא זנחתי ולא גרעתי, יעדע מאל ער האט שוין געהאט ביקש יעקב לישב בשעת ער האט שוין אנגעקומען צו עפעס, ער האט שוין געהאט עפעס, הי העד טו ריקריעט, און הי וואס קאנטיניועסלי ריקריעטינג עווריטינג, און די סעים טינג ווען הי גאוס טו, הי גאוס טו לבן און ער וויל חתונה האבן מיט רחל און הי לאווס הער, און ער זאגט איך גיי ארבעטן זעקס זיבן יאר פאר רחל, און ער ארבעט די זיבן יאר. ס'קומט שוין די נאכט און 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 איווען דען יו סי און חזל אלסא נאוטעד דעט אין די אפילו קל שבקלים אינו מקיים ער זאגט איטס מלאו ימי אבוא אשתי ואבוא אליה וואט איז די ריזען וויי ווי דאנט האוו טו טאלק לייק דיס די ריזען וויי נישט יעדער איינער דארף רעדט נישט גראב און ניבול פה איז ביקאוז איטס איטס אלרעדי סעט אפ פאר יו מ'דארף נישט זאגן הבא את אשתי ואבוא אליה איך מיין צו זאגן סיריעסלי דער מחותן עס קומט אליינס די כלה מ'ברענגט איר מ'וואקט איר צו די חופה דארף נישט דארף נישט שלעפן, און יעקב איווען עפטער ווארקינג סעווען יערס און וואטעווער מדריגות און איי מין על פי פשט אדער על פי סוד דורך געפירט אלע זיבן ספירות און אלע זיבן מידות און און גארנישט ווען ס'קומט צו למעשה לבן מאכט הי דאזענט שאו עני סיינס אוו בינג רעדי טו גיוו די כלה ער דארף אים תובע זיין בפה ממש הבא את אשתי ואבוא אליך אקעי שוין תובע געווען און ס'האט גארנישט געהאלפן ס'איז געווען די ראנג וואן און דען הי העז טו דו דאבל אגעין. טריפל, נאכאמאל, מלא השבועה הזאת מיט די אה, אקעי, כ'האב גארנישט, אה, כ'האב נישט געמיינט, ער האט נישט געכאפט לבן. דאס איז די איידיע אוו לבן ארמי, און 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 די חסידישע טייטש, די די ידיעה, די בעל תניא האט גע'חלש'ט אר סאמטינג, און מ'האט אים געזאגט הידעתם את לבן בן נחור, האט ער גע'חלש'ט אז ס'מיינט לבן מיינט אור אין סוף, באט די קאנצעפט אוו העיר איז, און די פנימיות, דיס דיס איז האו איטס קאנעקטעד טו די חלום אוו יעקב, און וואס ער האט געזאגט מה נורא המקום הזה אין זה כי אם בית אלהים, די נורא אוו יעקב איז די קו אוו אור אין סוף, און אור אין סוף איז דיס קיינד אוו, איז ווערי סקערי ביקאוז איט קאוזעס נאטינג טו עקזיסט, און ביקאוז איט קאוזעס עווערי טיים, אזוי ווי מחדש שטיבל קליין צו מעשה בראשית, באט איינער וואס לעבט אין אור אין סוף און נאט אין אלל קיינדס אוו לבושים און כלים וואס אברהם און יצחק האבן געהאט, עווערי סינגעל טיים הי העז טו סטארט פראם פרעש, און ס'העלפט אים גארנישט, ער האט געמאכט זיבן יאר עבודה פאר רחל, און ס'איז געווען והנה לאה, ס'איז בכלל נישט געווען רחל, און דער'ס א ווערי דיפ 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 מינינג אין דיס האול אין דיס האול טשעינדזש האו האו רחל ביקעים לאה, והנה היא לאה, און רחל איז לאה, אין אדער ווארדס די עבודה וואס ער האט געטון אויף רחל ריעלי ביקעים אינטו לאה, ביקאוז איט עקטשעלי ווארקס לייק דעט, באט באט עקטשעלי יא. וויאזוי מ'זאל נאך נאר פארשטיין, די איידיע איז האו יו העוו טו דו עווריטינג אגעין עוורי טיים, און און ס'איז די סעים טינג ווען מ'גייט ווייטער אין די פרשה און און מ'מאכט שוין געלט און מ'האט תכלית מזכיר די עשרת מונים, אגעין יעדע מאל האט שוין עפעס א וועג וויאזוי צו מאכן פרנסה קומט לבן און האט געטוישט. עווריטינג איז לייק דיס, און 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 סאם האו איטס הי איז אלוועיס אוט אוו די פיקטשער, הי איז אלוועיס נעווער בעלאנגינג טו די טינג יעט, און איך ווייס נישט וויאזוי איך האב געוואלט ממשיך זיין וועגן לאה, און איך נעווער פיל לאה, און סאם האו דיס איז וואטס וואטס ווערי פעינפול, באט איך האב נישט די ריכטיגע ווערטער יעצט ארויסצוגעבן ביז די סוף פון די פרשה, סאם האו אלל די טיים אנטיל די ענד אוו די סטארי, אנטיל די ענד אנטיל ממש הי גאטס מעריד, איט אלוועיס סטיל לוקס לייק עס באלאנגט נישט פאר אים גארנישט, נאטינג, הי נעווער אטשיווד עניטינג, הי נעווער אטשיווד עניטינג דעט הי קוד, דעט הי קוד גאו בעק, רעסט ענד סעי אקעי ס'איז מיינס, יעדע סינגל זאך, און כ'וועל זאגן נאך א נאך איין משל פון וואס ער האט געדארפט זאכן דאבל, די אייבערשטער איז געקומען צו אים און געזאגט קום צוריק, וואס האט יעקב געטון? ער האט געזאגט אקעי די אייבערשטער האט געזאגט, מיר פאלגן די אייבערשטער, ניין, ער האט גערופן רחל און לאה און געזאגט א גאנצע מעשה, און מ'קען אסאך מעיין זיין אין די מעשה, וואט דאז איט איווען מין דעט הי טאלד דעם דיס האול סטארי, איטס נאט די טרו סטארי, די אייבערשטער האט געזאגט עפעס אנדערש, באט איט סאמהאו קאנעקטס טו דיס האול טינג דעט הי נעווער טראסטעד, הי נעווער נעווער אטשיווד עני עני סעיפטי, הי נעווער אטשיווד עניטינג דעט הי קוד סעי אקעי דאס איז דאס איז יעצט האלט מען שוין ערגעץ, און הי נעווער איווען אטשיווד דיס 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 ביאינג א האזבענד אר ביאינג א פאדער אר ביאינג סאמטינג דעט העז סאם קיינד אוו קיום, און לאה פיר מאל און פינף מאל און זעקס מאל זאגט נאך אה ער גייט מיך ליב האבן. כ'מיין צו זאגן סיריעסלי, וואס איז מיט דיך? יא, וואס טוט זיך דא? מ'האט שוין מ'האט שוין חתונה געהאט, ס'איז שוין געווען, אקעי. דאס איז געווען א טויש, ס'איז געווען די ראנג וואן, באט לייק סיריעסלי, ענד ענד אנטיל די ענד אוו די פרשה, און דער לבן איז געווען אינגאנצן משוגע, הי קעים ענד הי ענד הי סקרימד עט יעקב, אם תענה את בנותי, אם תקח נשים על בנותי, סיריעסלי, עס איז 22 יאר מוטשעט ער זיך מיט די בנותי, און יעצט גייט ער זוכן נאך. באט דעט וואס די פיער ענד איט וואס א טרו פיער איט מעיד א לאט אוו סענס פאר לבן ענד טראבל פאר יעקב אלסא, יעקב האט אים געשוואוירן וישבע יעקב בפחד אבי יצחק אז ער גייט נישט נעמען און ער גייט נישט מאנס זיין את בנותיו ענד לבן די האול טיים טינקס דעט איטס היז און יעקב איז ארגיואינג מיט אים און ער דארף זיך נעבעך ארגיוען מיט אים, כ'מיין וואס איז די שיעור? וויפיל דארף מען זיך מכי ארגיוען אז איך בין געווען א געטרייע קנעכט, א געטרייע באדינער, טריפה לביתי אליך אנכי אעזבנו אם ימות ואבקשנו, איטס ריעלי טרעדזשיק ענד ריעלי. פאר סאם ריזען יעקב נעווער נעווער גאט דיס גאט דיס פילינג דעט הי דעט היז אקעי דעט היז דעט עניטינג בילאנגס טו הים ענד היז אלוועיס אוט אוו די פיקטשער ענד עוועריוואן איז אלוועיס לייק אראונד עוועריטינג איז העפענינג אראונד הים ענד ענד הי געטס סאלד אימעדזשין אימעדזשין מיט לאה דיס האול סטארי וויט די דודאים לייק זכור את חרצוך ודודאי בנים און די פסוק פוטס דאון די סטארי ענד איטס לייק ריעלי סעד טו העיר ויבא יעקב השדה מן השדה בערב ער קומט אהיים פון די ארבעט א גאנצן טאג ארבעט ער און קומט ארויף ותצא לאה לקראתו זאגט אים אה היינט קומסטו אלי תבוא אלסא דערס סאמטינג ווערי וואלגער אבאוט דעט אגעין ביקאוז נאטינג קען בי רילייד אן אפילו דאס דאס זיידע דאס וואן נייט הי סליפס וויט דיס ווייף א צווייטע מיט א צווייטע אויכעט עפעס מען קען מען פארקויפט אים מען האט אים פארקויפט פארקויפט יעקב וואס האט איך סאו ענד דערס נאו איי דאנט נאו וואט די רעזעלושען טו דיס איז ענד איי דאנט ריעלי נאו וויי איטס לייק דיס און איך זאג א שטיקל תורה וועגן די מלאכי עלים עוברים ויורדים בו וואס האט צו טון מיט דאס באט אין עני קעיס דעטס די סטארי אוו יעקב ענד דעטס ווער מעשה אבות סימן לבנים דערס סאמטינג לייק דעט אלל די טיים ענד דעטס די סטארי דעט ווי האוו טו סעי דיס וויק ענד דעטס אלל ענד ווי שוד העוו א גוד שבת.